Hello, i vekpi in ah Jerry Cup Music YouTube channel panin ah khatvei hong mawk nuam kik ing. Tu zingsang hih lai-ah Siapa Sia Tual Mang tawh kong kikup ding uh leh kong hopsot ding uh thu pen tuni in ah a ngai mimal kim a dingin ah thupi mahmah ding leh mate zaknop huai mahmah thu ahih manin ah a tawp dong nong na etsak nading un ah a masa in ah hong zawn phahphah nuam ing. Hi in ah a kipan to pah hi ning. Ken ka theih nop Siapa, ka dot nop leh tuni in ah ka gensak nop ci ni maw. Hi in ah Sia, hih Luka lian 17 a neu 26, 27, 28 nate i et takteh Topa Jesu hong paikuan hun tak ciangin ah Lot-te i hun, Sodom Gomorrah hun lai bang ding, Noah hun lai bang ding ci-in ah hih Lai Siangtho ah i Topa Jesu in na na gen khol ci leng, Lot-te hun lai, Sodom Gomorrah hun lai, tua khit tak ciangin ah Noah-te hun lai pen nu le nu mawh, pa le pa mawh ci a kipanin ah leitung pen a thanghuai, a kihuai mahmah ci leng, ei tu hun, ei tua lesi ei nuntak hun ah mate. Hi in ah Lot-te i hun i ban ta diam, a na banban khin diam cih khat, tua khat nang i muhna tuni nong hopsot dingin ah online tung pan a hong ngai mipite a dingin ah mate, nang i muhna nong hopsot dingin nang hun hong pia hi ngei. Na tu-in ah Siapa hun a pia hi ni in ah amah in gen a tawp dong kei tawh ngaikhawm ding hi hang. Kan kong sim lai dia. Hih thu pen ka ngaihsutsut den sawtpi pek a ka lung a himawh mahmah khat hi in ah ken hong sim ngiat se dih ni ngei. Noah hun lai bangin Mihing Tapa ni ciangin zong tua bang hi ding hi. Teembaw sungah Noah i a lut ni dongin mite an ne tui dawn le kipi kitengin a om uh hi. Tua khit ciangin tuicin hong tunga amaute khempeuh a susia mang hi. Tua ahih bangmah in ah Lot hun lai-in zong an ne tui dawn, sumbawl, paibawl, lokho, singpua, inn bawl, lo bawlin a om uh hi. Ci-in ah na kigen in ken zu ne, sa ne, gualnuam, nopna bawl, nungak tangval, nupi papi, ten loin ah nu le pa ut bangin gamta ven, tua bang dan hong hi kik ding hi a cih bang dan ka ngaihsutsut ngei khat hi in ah tua zah zawzen in kisia nai lo ahi na, hih leitung pen hoih lai mahmah ve aw a cici hi veng in ah, hih tawh kisai kei sanga khuaphawk zaw, khuamu zaw vive, thungaite, tha hong piate, no ngaihsutna zong khat om in cin ken hih tomcik sung ka kiginna le ka muhdan hong kuppih nuam ing in, ban maw, kheng khin maw, ban zo nai lo maw cih, ei ai tuam ngaihsutna tek hi in cin ah ken hun tomcik khat hong hampha ning in hong la phot ning ei. An ne tui dawn cih tawh kisai in ah kei theihna ciangah ni khat a an nih vei nek ding pen Topa Pasian in mana a khiat lai in ah zing le nitak ci-in ah nih vei an nek dingin an a thu hong na koihsak i gilpi a bawlpan ni khat a nih vei an nek ding pen ama deihdan na na hi. Ahi hang en bangzah vei ne hiam cih leh a tom pakin tangpi ah taisa 12 te zing an lupkuan ciang a nitak an tua kikal a tete zong bel bangmah gen nai kei ni in ah en thum vei bang ne i teh Lai Siangtho deihdan ahi nam, gilpi bawlpa deihdan ahi nam maw cin zong ken ngaihsun thei zel ing ei. Takte doctor te in ah a tatsat lo a kha khaikhaite, cia muammuam a khaikhaite pen ganhing hi a ka muh thadah mahmah hi. Ganhing sen hi ci-in doctor khat in gen ven. Ei zong i kam a awng ngei lo pawl i hi nam maw cih khat le overeating is sin ci-in ah ei i gilpi a ni nek cianga gilvah dan nam thum om a, a vah masa, a vah nihna, a vah thumna om a. A vah khatna lianin khawl lengin electric a cih tare nong pia khatin tun phata ei ong na ci hi. En limsa lai-in ne lai-in vah nihna a khawl nai loin vah thumna tawh a khawl pante hi hanga Pasian i hong deihsak dana tuni a ka khamkhop ding a nong pia in khawng cian ni siala i gen kammal hi inah en pen a gurawng a khol nuam a nek cianga zong a kiding thei lo phial zah ciang dong a ne nuam hi cianga tua nek khat bekbek ahih kei leh ni khat a nih vei bekbek nek nangawn uva thei lai dih hiam? Cih dan inah ngaihsun in sia tenten ta nong piakna khawng e. kel banga kha khaikhai khawngte pen mihing sen maw, ganhing sen maw cih dan Sia Vante nong gente zak nuam mahmah hi. Ina kam awngsak ngei lo cih pen ei i zat dan khat hi ina, style thohna khat a i nei hi ina, kha khaikhai ding, ni cian nene zo ding, i kam khawng pen a nam vengvang om om ding ina, mi bawlte a mang ei a, a chin thoh cih dan kha kam pen awng lo a, i khai i muam den kei pen a mi batna, ahih kei leh neihna lahna, mite tunga tungnunna khatin en ngaihsun hang e guai. In saya zong nam tampi tak an na kizuakin nek theih dawn theih tampi tak na kizuang mah ina, a leizote mi hampha ci hangin, ahi hangin ah i gilpi in bang deih a, i pumpi in den ina bang thun khin a tun bang deih lai hiam cih kingaihsun mel lo a, i neknek zong an ne tui dawn nuamsa a cihte lakah pa tam maw ci a, ka ngaihsut khat hi. Tute sai ah Kawlpi khua sunga sai khempeuh en to leng, i pumpi a dinga kisam taktak Pasian hong awi, doctor-te hong awi pen buhtang a tai kikhiah lolote le besan, sathau, pesi nansi cihte pawl maw, sathau tua teng lo buang a dang khempeuh en lengin a laka nek ding vive, nek khat le nek khat kikala nek ding vive, muam beh, nek beh, cih dana nek beh nam vive hin, i nekpi taktak ding pen sathau le be le antang bek hi mai ve aw cina ka et ciangin ah, aw, i anpite sanga a thep laka i neknekten i sum bawm hong thepsak zaw hi, cin zong ka ngaihsut. Tuate khempeuh zong an ne tui dawn nuamsa, gual nuam a cihte lakah pa khin mai dih hiam? Siavuanten hong vaikhak ciangah, sai ah an na ne kei o, sai ante ne nawn dah o maw boi, cih khawng hong gente amau sai ante hong ngamsak lo inah, hong deihsak lo lo in, en lah sai a tuizote pen mi hampha, mi thupi cih bang dana en ngaihsun e. Pumpi a ding ne lo inah, hih kikal a ding bek an kine. Ahih cianga i khantom, cancer, TB, liphiat cih khawng pen hih kikal i deih dan tek kine ahih man hinah, i pumpi a ding a kisam bang e cinah i duh kan lo inah a kisam kanin ne hi leng, leitungah natna hizah om lo dinga, leitungah misi hizah in kinawh zawzen lo ding hinah, hih kikal thu mang hih cianga i veka e uah maw, i veka nawi khan lai maw, i veka lawt khan lai maw cih dan hong tun ziau mawk ve aw. Inah nek ding lam gen khop, khawlkhawmna khempeuh ah ciamnuih, u le nau khawlkhawmna khempeuh ah bang ne ding, bang dawn ding, bang ci dawn ding, no, ken, no hong taih, ken hong taih, cih bekbek, an bekbek tawh kinitumin, nek le dawn bekbek le muam le teh bekbek tawh kinitumin ah, thu le la kidong. Bang ci e nu, bang ci e pa, tangthu ka za khat ci a zong, sia aw, u aw cih bang thu kidong lo inah, nek bekbek tawh kinitum zong hoh Sodom le Gomorrah Noah hun lai a ban khin hi tam maw, cia ka ngaihsut khat hong pulak kha hi ngei. Thu khat om leh lawm ding, lawm ding, ai ding, cinah i kam tuate bekbek kiza inah, nek bekbek tawh kinitum den inah, tua zong pen lungsim cingtak lo, mipi cing lo i hihna hong kilangkhia hi. Zaihsa ci uh ci no, a Kawlpau theiten maw, zaihsa cinah kiphan suk kiphan tu inah, bang hong taih ding na hia, bang ci aih ding hia, koi ci lawm ding hia, nang tu a hong tung na hih leh bang hong puak na hia, cih dan bekbek pen kamsiam hong hi nawn lo inah, i mibupi zat, i minam bupi zat hinah, ute naute, nek bek tawh nitum, i lungsimah nek bek mah om ei ta, thu mahmah i khuak ah om nawn lo ei ta cinah, ka ngaihsutna, kei ngaihsutna hi. No a tawh a kituak kei le zong kitheihsiam ninah. Nek zonna, nek zonna, ciamnuih ah nek zonna bekbek dim i cih mah benah, Sunday ni thawhkik poi bawl ni ei, thawhkik zu lum ni ei, cin ciamnuih in, tuni thawhkik ni, Topa Jesuh thawhkik ni bang tawh lawm ding, bang ne khawm ding, nang thawl bangzah, nang kun zah, za bangzah, cih bang dana Topa thawhkikna ciamnuih bawl in ah bang ci dih a nek le dawn lamah kawng hei ziauziau hang ei. Khanah pawi. Na zang ei na uh maw? Khanah pawi. Nu ni, pa ni, nu suah ni, pa suah ni, pa sih ni, nu sih ni, pawi bekbek hi mawk ei. Birthday, mucu ten tu laitaka popular sak mahmah mucu a va pai leu cin birthday na dim ding ei. Birthday, birthday, nitumna lam gamte i zat pen ei lamah nak than mahmah ta in ah, nisim birthday, Facebook en leng zong birthday maw taw, birthday dim. Hi in ah, birthday cih zong nek zonna mah hi in ah, mucute bang a nu le pa kiangah ngen in ah, thucian tho khat a khanpihte hawm in ah, i birthday zong in hong tum ta ve aw. Tum cip mai ve hang aw. Malay tun ni, kum 1 a cin ni. US a tun ni, kum 2 a cin ni. Pawi kibawl den ei. Inn lut pawi. Inn thak lut pawi. Inn lop pawi. Mo pawi. Kiten zawh kum 5, kiten zawh kum 10. Anniversary ai na. Pawi bekbek hi in ah. Tanu sagawh pawi. Innpite, ute, nute, pate, sagawh pawi, inntuansa, innpisa, ci khawng. US te bang, ei, pawi na bawl vo, nu ni na bawl vo, na om khawm vo, na ne khawm vo, nek bekbek, nek bekbek. Nisim in ah, hi in ah. Huai, Kawlte a bek hi ka cih leh ei lamah zong om hi. I sih zawh ni kua ni pen bang ci e, ziat le ci khat ahi na. Ziat le ci, oi, Zangkong khawng a AG ten zong ziat le ci khawng nei in a, aw, ei lakah zong a om maw. Ziat le ci pen a kha ni kua ni ciang a in a hong ciah kik a, tua nungsang hong ciah nawn lo ding cih kibang pha kha na hi a. Ei Khristian te lakah zong peuh om mawkmawk ahih ciang a, pawi cih pen phuahtawm bekbek hi maw taw. Ei nang a chosa tong lei maw, i idea ci in a, a gawhsa, meklupsa a sawm khawng tun in, set neite mah gam cih khawng maw taw. Naipi khat lei in a nuam siang e ci in, ei nuai a tualsuk in a vok matsak. Cihte pawl, huai leitung pen ken limci sa nawn lo ve. Mopawi, tunsa, cin tanglai a te lai in a, sialkhupsa, cin a phuaktawm phuaktawm in, inn sungah tunsa ne om, inn lim lamah, sumtuang lamah, inn tuan lamah, a kiuai tuamtuam ten a, oi, tuni a i bawng i a vun zuak nin cin, tanu tengin, sasem tengin na dawn ziau. Takte thusapa kiangah na thoh ziau in, na tuam nek ziau, inntekte theih loh a, nek bekbek, nek bekbek hi in a, a kin ni tum zo hi lengin, nek tum a kisawm hi hang ei maw taw. Tua leh Sodom te hun lai in tua dan ahi liang kei nam maw. Tuate eu Sodom le Gomorrah te le i Noah te hun lai sang ho tungnung zaw i tam maw. Mawtaw lei ni, lai lai aw mawtaw. Cassette lei ni, computer lei ni, Jubilee, Jubilee, Jubilee mun cin tengah. Tan 10 ong ni. Ai, tan 10 on pawi, BA ngah pawi, MA ngah pawi. Cin a, doctor, lampam doctor lawm pawi, cin a nek zongzong, nek zonna bekbek a pawi tawh kin i tum hi. Nau min phuah pawi om lai ei. Pawlkhatte bangin a, tuni Topa Jesu sih ni, cin a Friday ni in lo kuan do lo tengin ngap ciacia in ngak. Ngap ciacia in ngak teng kituah liailiai in, tuni Topa Jesu sih ni cin a sigal pawi. A zing ciang khek leh pawi. Ciang a thawhkik ni ciang a maw taw. Thawhkik pawi cin a phuaktawm in zong ne takpi dawn takpi lel uh hi. Tua pen mi kim tungah ki-om mai ta a, i pate, i nute, ma panpih het lo in a, manna tawh pawi a bawl ngitngette hi hang ei. In a, inn siansuah ka lai sai lo, kilam a lehlut leuleu in a, inn siansuah sisa sitak sa ko, na mawhna sut o, na pa kiangah, na nu kiangah, na inn sung vuah sisa na taksak kei uh leh tu zawh kha khat sungin ah na inn sung uah na ma lungkham kah dih leh, sisan taksak phot o, siansuahna khat bawl phot o, tua i kei leh tuahsia ding hi uh ci. Ka lai sai, i thusuakte zong nek bekbek zong mawk lo hi a. Kiten ni i cih mah pen ah kum bangzah a cin ni tawh nisialin nek kizong toto a, kei ka lung a kham hi. Tua teng bek hi lo in ah om lai ve aw. Nasep ngah ni, lukhung suang phuh ni, kimak ni, no hong man ahi va le vok khat bek hong go un cia mak pawi kibawl lai ei. Kimak pawi om lai ei, kiten pawi bek hi lo, kimak pawi tam mahmah ei. Ciangah anlak pawi, lo pawi, zawh pawi, thawhkik pawi, ka laisai suahtak ni, koi lai pana suahtak ni maw, suahtak ni pawi, thusuakte sung pan zong om, kumpite sung pan zong om, pianthak ni, pension ngah ni, ka laisai, kei a zong pension pawi a bawl zo lo, kei leng kiciam nuihnui ei, pension pawi ken bawl zo lo in ah, siate nong bawlpih in ah. Samuel suahna aw, kate, sa kiman in ah, a guh bangzah khawng, a vun bangzah khawng, a hapak bangzah khawng, a sinkha bangzah khawng, nek bekbek, nek bekbek ki ni tumpih mawk in ah, night club, mi gamah zanlam pawi, aina, zanlam pawi, stage show, lasak kidem pawi maw, limlah siamte a maw, ka lai pawi, aw, bang ei ta, top 10 ci lai uh te, top 5, top 1 cia, Myanmar Idol. Idol, ka lai sai. Huai pawi tawh ni tum veng in a hau lo kheng val ta hi nam, tua sang zawngzaw in ah, thalawh khiankhian in ni tum leng hoh pawi a tawm zaw tam, tua hi lei hong biakinn le Pasian tawh i kinai zaw tam, pawi bawl a kini tum taite hau kheng val lua hi hangin, USA te zong hong ciah un la, pawi bawlbawl nawn dah in Topa i lungsim khempeuh tawh zong ni hau khin lua hangin, ni sialin pawi bawl i teh Sodom kheng khin hang, Gomorrah kheng khin hang, Noi khan lai a kheng khin hi hang. Bang hiam cih leh amau hun lai a leitang hoih mahmah in ah, Noi hun lai bang tuicin tung nai lo, kham le ngun khempeuh lei maitang dim a kiphah zihziah lei sung tung nai lo. Tuicin hong tun takte kham le ngun khempeuh lei sung tung in ah, tu-in ah a haute bekin to zo. Eite soi le ngoite pen haksa mahmah ta. Nidang lai a kum khat a khawh uh pen kum nga bang kham ahih ciangin sep ding ngam nawn lo, ei a pawi a ni tum hi ci Sodom khawng pen kum khat a sep uh kum nga kham. Tua ciangin pawi bawl loh phamawh, zu nek loh phamawh, lam loh phamawh. Tua ciangin cim ta ahih ciangin nungak tangval kithuah loh phamawh dang kalsuan. Ei tua danin hau lo napi hangin amau zah a pawi bawl. Hau zaw lai leng bang i ci tam maw? Topa'n i hauh ding bel hong deihsak toto nawn kei nam maw? Pawlpite zong a tuamtuam khal bang ciangin WM pawi, lungkhangno pawi, Sunday school pawi, kitel pawi, Jubilee pawi tawh khual kizin ziahziah, gamnop lai, gam khin lai, suahtak lai bangin a pawi tawh kini tum a, guai, ka lung a kham hi lel kei, kei buaina hong pulak kha hi dihdih mawk ing in. Mi siangtho pawi a tuam a om lai, vankah pawi a tuam a om lai, hanhah pawi, mi siangtho i tapa sihni pawi, ka laisai. Ina, mucute kiang nangawn a buih pawi hong om laitak ciangin pen pawi tam mah sinte maw, tan lang pawi, tan khat pawi, tan nih pawi, tan li buih, tan giat buih, tan 10 buih, plus one buih, plus two buih, pawi tawh kini tum hin, Khristian taktak i hi nawn kei nam maw? Kei bang a cici. Zu ne ina, a banah kalsuan toto lai-in kisut pawi om lai. Kisun, zatui gawi vui-in, nek ding tampi pen IV a kituan lai-in, hih sangin sia zaw lai leng bang a ci tam maw ci-in ah ka lungkhamna hong gen hi ing in ah. Lawkite gual nuamin lam sai tawng e, gual aw e, i sai thei liailiai na maw ci-in ah. Lawkite lamin nungak tangval kilai-in, nupi papi kihelin, a lam uh pen ei mite i ngeina hi-in, Kawlten tamzat khol lo. Negro ten zangin Mangkang ten tamzat khol lo. Tua i pawi ci le sa sungah hong piau en ci dita. I ci sa hong tengin tua pen biakinn sung tun mawk lai ve le. A kawng heihei in ah lam theihtheih nading Lai Siangtho mun zongzong in ah, i biakinn sung tun mawk, i ngeina pen biakinn sung lutpih mawk, Negro-te ngeina pen biakinn sung a lutpih mawk in, ei gualnuam a lunggulh mahmah Zomite, i pu i pate gualnuam a zan li, zan nga, zan hak a a gualnop dan uh tawh Topa zong in ah biakinn sungah zong gualnop tawh kilungkim bawl in ah Kha Siangtho nasep hi kici hi. Zu ne tuidawn, an ne zu ne thaikap hi. Sakong. Giltung dipna a thu puai. Sakong bang nam tampi tak om ei ve. Lupna tungah zong sakong omsak lai uh ei. Ciangin ah zingsang an nek ma sakong ci-in ah mi pawlkhatte na sem in ah sakong ci. Pawlkhatte na sem lo-in ma ngaih ciangah an kam lim nadingah mehza sawh. Mi pawlkhatte mehza na sawh se uh sang sem leu cin sakong pah lel hi. Mehza sawhsa hi ci. Pastor-te niangtui bia hi ta maw taw. In zusan, galkap zu, zu tuamtuam om a, tuate nangawn zuhuanten a zuhuante uh a sanggamte pia ngam lo. No hihte ne unla hihte ka zuak ding hi ci. Bang tawh huan khawm a, phana tawh huan khawm hi lo maw, singhawng nam khat tawh huan khawm hi lo maw, bil khem sawh hi lo maw, a sanggamte uh a piak ngam lote en nek cihtakin i nek ciangah i khatna tomtuam hi ven. Thu tampi tak ngaihsun ding, a leitungah i nek teng lakah a lauhuai pen pawla kikoih gilpi natna le cancer hong guan i pahtak mahmah cikhum le bawngnawi hel. Na nek limin na sungah na gong hong sa dingah a thuk hong pai pahte pen in a khumin lutsuk a gil sungah tunte thuk a tua a thukin na guh khempeuh ngotsak. En an lim penpen in tuata bangmah i theih loh lai-a cikhum bawngnawi lim pen i cihcih pen mipilte nunggente na lauhuai penpen ahih lam tu dong mah thei loin ah pawi i bawlna ah cikhum bawngnawi mah kilim zatin tu hunte cikhum bawngnawi zang nuam lo lai-in ah bang ei ta a sangzaw ah kikalsuan to lai i manin Sodom kheng ve hang aw, Noah hun lai kikheng tai lo hiam? Ci-in ah kipi kiten vai bangah e, pen friend bang a cihna e, phone friend, in video friend, a nang maw? Ci-in ah kiteng dinga kiciamin a kimuh takte a nang maw? Hihte khempeuh gamdangte bang a pasal vak inn a tun takte inn pua ah kong gei ah phanat bangzah om, a zi a bek a om le lut, a zi lo a te zong a na om le hoihtakin gamtang phot hen o le ci-a a inn a lut loin a vahsan kik phot. Hih bang hunte Noah ten zang kei vente aw. Noah te hun lai-in ah, Sodom te hun lai-in ah lengna a bawh nu vua le bawh bekin a zi mi phal liang kei vente aw. Kheng khin hang maw ute naute. Ka zi hong taih ning, tuzan hong giak in. Lawm aw, ko khua hong hawh in, ka zi hong taih ning. Nungak tangval kithuah in ah a nop bawl khit takte lawm nang tun va pai o leh ci-a niangtui hawh a kihawh hi ven. Ken Sodom kheng hin kisa veng e, khanlawh hun sa veng e, khua phawk hun sa veng e, mipi tawh luanluan khawm hun sa nawn kei veng e, tuam om hun sang e, teel tuamte omna zot hun sang e, i khua nutsiat hun sang e, i pawl nutsiat hun sang e. Ka gen nop tam mahmah in ah khua hong kikhai to in minute tampi pai ahih manin ah no a bansiah ding zong na na tuattuatsak lai un la. Su le yang bek tawh kiciamnuih a tuate bek ciamnuih khawngte hi lo maw? Pulpit tung nangawn hung tung hi lo maw? Kal khat sung kiteng in ah kikhen hi lo maw? Hih banga zatnate kipi kiteng a cih tuate hi lo maw? Mopawi sung liana a pasal midang tawh nungak khat a tai in a zing ciang a zi ciah cih bang khawng, ama mopawi takpi a nungak dang tawh va nuamtat lai, kimangpha khahna cin va nuamtat lai, Sodom in hong ban nawn lo ahi aw. Kiho ngei lopi kiteng buatte Sodom ten a zang dia. parcel te a zang dih uh a, lauaka nupa khat pai in inn thawng su sian bawl ding a va bawl uh a le inntekpa zuma pan ah, a sia pan ah, nu na bawl hak siu te le na kiten zo bang tan vei sawt khin na hia a cih le, ko tu tan vei a kiteng ding kisa lo. Kiten limlim a kikhen ding keksa a kitenpi hi maw. Ko tu tan vei kiteng ding kisa lo a inn thawng su sian bawl lo. Na hi ven. I kammalte ciamnuihna hi napi in ah, ciamnuihna ah i zat kammal khempeuh i hinpihnate hi in ah, kamsiathuai, vangsiathuai mahmah hi. Pasal in zong nawn loin numei in zong a, numei in ah pan in ah phone tawh pasal kizong hi a, message tawh pasal kizong hi a, hih peuhmah Sodomte hong bat zawh loh dinmun hi ta. Sodomte i nuai et ding hi ta. Khengval khin hang a kisam nawn hi lo hi. Kul nawn lo hi. Val thau khin hang ei, ute naute. Khampata papi khat in ah a zi kiang a lum loin a mo kiang a lum a, a sawtnak takte kisia in a mo tawh kiteng vet ding ci-in pastor pan lungkim takin lethat lai hi ven. Bangci pastor hi le hia? Nak lungkhamhuai tei si. A tapa Mali pai, a mo tawh kiteng kua bangzah na thei vua, bangzah om khin hi hia? Tho baih, lum baih si cia, cia. Thawh kik thei hi e. La ah sa hang, ciamnuihna, mawk a kimawk gen hi lo in ah, lettuih inn kim phial ah hihte hong tung khin ahih manin ah lungkhamhuai mahmah hi. US le pastor te na maw, nu le nu, pa le pa phamawh sa nawn lo. Leitung a tadap penpen, pawlpi lian penpen in zong nu le nu, pa le pa phal ta lailai hi. Tua ahih ciangin i dinmun sang lua ta hi. In ah a nial penpen pawlpi in zong letkhan ta ka cih ciangin kua pawlpi ahi tam maw thei nu ci. Polygamy, huai, ut banga kizop a, kei a nang a ci om tuan lo, kizom ziahziah te khawng e, homosexual, kibanvat ziahziah khawngte ei lakah i ngeina hi ta, ciamnuihna hi ta, maizumna in kituat lo in ah, kei a dayen nih phak hin cih dan in ah kicuana a nei ta, bang cih mawk ding. Tua ahih ciangin nidang in ah nungak tangval kici hangin tun video ah a neu a lianin mu ahih manin nin nei nai lo, tan li zong tung nai lo in hihte kiva khin ta hi ven. I phone neih i metna tua hi lo dia. I phone in hun cingcing lo thei lo, naupang no neu cik nawi ne lai in zong phone en in ah, nu le pa kitawpte khawng amau a khankhiatna uh hong hi ta lo dia maw taw. Nak lungkhamhuai kensa a hong kuppih kha hi vengin. Gengen leng in ah om lai mawk in ah hun a sau khin na. An tuh lo kho singpua inn lam ci. An kituh le pha sang beng kici ngei. Sumbawl paibawl ci-in ah puansilh nikten mawtaw in la in, inn ah kizuak le pha sang bang kizuak a, nek theih zatui, kham theih zatuite le beng kungkute bek hau hi lo maw? Tuate bekin pawlpi makai ngah hi lo maw? Tuate inn bek hoih hi lo maw? Lungkimhuai nawn kei si aw e. Mi kizuak ta hi lo ei a. I zi kizuak ta, i pasal kizuak ta hi lo ei a. Na zi bangzah khawng na hia? Nidang a sumbawl khat in ah, naupang khat that in ah, a gil khuatkhia in, a sungkua teng khuahkhia in, tua sungah a number 4, a bengte thun in ah, palikten mukhia zo veve, mihing pen ip bang dan a kizang ziau. Pawlkhat in a Lai Siangtho a sung teng khuat in ah, vankham seng in ah, custom ten ah, phek lek in ah, Lai Siangtho pen vankham puakna dinga khuat kom hi. I Lai Siangtho tua bang a i khuat kom ek mah bangin ah, pastor i hihnate zong sipua i beka zang hi lo hi a, evangelist i hihnate zong sipua beka zang hi lo hi a, sipua i bekin kizang ei. Cikzia thuai hun Tuhun hi a en tua zah a a sia dan din ei le ei kimu nai loin nuam sasa lai hi a ngei. Gamvak sa beng mipilte gamah sa kikap mawk lo. En pen sa pen sipuai a nei, hauhna dingin nei inah thau hoih thei thei tawh sa beng inah sa pen bangci di a nekzonna, sumzonna a kizang ta. Nga khat le nih ngen tawh ben dingin kisawm lo inah a dungsuk a om khempeuh a si dih inah nylon si bungsuk ziau nak cik zuat huai. Ngasa bek si loin a de a ne a dawn khempeuh zong kisi hi lo maw? I gospel te half gospel, a man gen bang dan inah a man hon khat hel inah a man lo hon khat kihel inah gospel pen full gospel loin half gospel hi inah a cik zuat huai dinmun i mipihte tun khin hi lo hiam? Pawlpi khelna tawh nek zong hi lo hiam? Sia kilaih kawikawina tawh nek zong hi lo hiam? Sum deih maninah bang hi a, mun kituh, pai kituh inah Pasian na sem nuam ing cih mun kituh hi lo inah sipuai i a ong men nadingin panmun sang kituh ta hi lo hiam? Tuate maw leitung pualamah, biakinn pualamah, pawl pualamah om hi lo inah tua teng khempeuh pawlpi sungah kim ta hi. Hei, pawlpi in zong kilungkim bawl mahmah hangin i pastor-te kong seng hi inah gamdang dollar a ngah theih nadingin pawlpi mi uh huai in dollar ngah theih nadingin tagah sang hong in dollar ngah theih nadingin biakinn lam inah pauh lap din zong inah dollar zonna bek hi lo maw i pawlpite zong? Tua ahih manin thei khinin hi leng inah aw leitung siat dan bel tuni inah kigui awk leng phazaw lo ding maw? Hih lakah i khankhiat sangin, hih thu tel mel lo in i nuntak sangin ah, si leng manpha zaw lo ding hiam cih hun hi a, i muh liklekin kigamta lo ahih manin en tua siatnate a om lo sa hi hang. Hotel ah bangzah, Tuipinawl hotelte ah bangzah, Europe gam ah bangzah, nidang lai Khristian ahi masa England gam le Aussie gamte ah bangzah, tu laitakin ah manlang takin Macedonia lungdamna thu hong puak mengmeng un ci-in ah lungdamna thu hong puaksa teng kapkap in ah i va puak kik ding a dang uh keu ta hi. Hei, sum zon, pai zonna ah sum namtui bangzah mu i hia? Zawl thu ah awngtuaite koici gamtate hia? Sipuai ah puaisate bangci gamtate hia? Thei hi lengin, boih zong i kipiak hangin sum zonna ah doctor boih kipia a, hih bek a pilna taktak kidenna le tungtuang tua khantoh nading hi lo-in ah, mite sum zon nading bek a doctor kia lo ngeingai peuh kihi mawk ahih manin ah, hihte zong zualzan vai, kuhkal vai lo-in ah zualzan vai in ah kidemna, kikhenna, kibumna vive hi lel lo hiam? Hai, puan silh nikten an nek tui dawn kizuak bek le pha, thau zuakin, khamtheih zu zuakin, hau-in nuamsa-in, i mipihte tungah tungnunna nei hanga, i mipihte i miutung, minam bup bei nading bekbekin kigamta zaw ahih manin ah, Sodomte tua zah liangin gamta kei vente aw. Tomcik khat inn lam inn ah gual nuam ding uh hi, kikhual ding uh hi, ci. Noah hun lai le Sodom hun lai in ah inn a lamdan uh Topa Jesu in tel in ah hong gen kik hi. Kamsangten tel in ah hong puak kik a, tu laitak a inn lamte en leng, i pu i paten daih laitak a a lam uhte zong lamhuai mah. Tu-in ah bangzah in inn lunggulh i hia? Thautang lakah inn lam i hi aw. Pulpi zaval lakah inn lam i hi aw. Sandah kipiah lakah inn lam teiteite hi ei maw? I tenna om khit napi-in a hoih zaw mah lamin, neih zah suk in ah Pasian sumpi ding zong pia zo lo in ah inn lam in ah bengcing in ah, bengcing teng inn hoih ah teng ta hi lo ve hia maw? Inn bangzah in lunggulh lawmlawm i hia? Thuman i lunggulh sangin ah innpi lopi, gal le sa lak mah, sihtan lak mah inn lam teitei ta hi lo hia? thauvui thautang lakah inn lam hi lo hi a, sumbawm thep liang in ah lam mah hang ei. Ei a lopi tawh lam lai hang ei. I puaisa ten sumsik in hong pai a, en ta in na na suah khit mawk hi lo hiam? Ka laisai, min sum zang ziahziah ei. Hampha sia, hampha sa ken kamsangten gen khin hi. Muyit siwa bawlte bek hau ding a, muyit siwa sum bawlte i ip sunga sum om khempeuh in leitunga mi genthei khempeuh huh sawm le huh zo ding hi, ci-in kamsangten hong gen khin hi. Tua teng a lipkhap ding teng lianin pawlpi makai semin, hausa upa semin, mi makai in ah amau hau ahih ciangin kidokto lai hi lo hia? Khamtheih sumbawlna pen khit mi ta. Hih nu le pa thu ciamnuihna a zat pen khit mi ta. A khitsa hi ta. Nidang lai ngeina kipte, nu le pa itna, ki-itna i cihte pen tanglai vai ta in ah lethawng hi ta. Khit mi nawn lo, ki-itna khawng khit mi nawn lo, zu le sa kikholh valval khawng khit mi nawn lo ta. Tawta hi ta maw taw. Tua ciangin ah i hun pen ngaihsun lengin kimawlnate, i night club te a kipan ei lama kimawlnate, kikhapnate, bang kimawl ci dia, kimawlna tuamtuam om in cin, i beh pawite, i unau pawite, i suahkik pawite, kumcin pawite, i jubilee pawite, a vekpi in pawi, a vekpi in ah nek le dawn, a vekpi in gualnopna hi in ah, i Topa mun ah tua teng khempeuh lutsak kha khin hangin, tuni a kipan hih i vaipuak khempeuh notkhia in, hawlkhia in, ma in, nol in ah Honpa Jesuh kumpi tokhom tungah tusak ni. Jesuh lianbelsak ni. Sodom le Gomorrah i khen lam kiphawk ni in, khang loin Topa zongin ki-apin Kha Siangtho ngenin leitung deihnate suahkhia ni, ci-in ah Honpa Jesuh min tawh hong thum ing, hong hanthawn ing. I Topan a ngai khempeuh thupha hong pia ta hen. Amen. Ale, lungdam mahmah ei le. Ina, siapa na, kicing takin ah Sodom Gomorrah hun, Noah hun a khengval khin hi hang cih tawh kisai hong gen ina, hong gennate ah mate in en a za a ngaiten a deih pe a khiatna i khiat khialh loh ding mate. Tua thupi bang hiam cih tak ciang a dena a masa lam a hong gente bang hia leh pawi tuamtuamte gen hi. Ina tua pawi tuamtuamte pen mawhna a ci nuam hi lo zawn, hih teng khempeuh pawi tam pawi hau mahmah i takte hih teng pen i Topa Jesu hong pai kuana lim dingte, a hun lai-ah zong om lo liang ding hi a ci. Tua mate tua khat i ka theih thak tampi tak om in lungdam mahmah ei le. In video dangah kimu kik zel ni ei. Amen. Lungdam ei.